Республикӑри кашни районтанах пултаруллӑ та хастар ҫамрӑксем ҫулленех вӗренӳ форумне пуҫтарӑнаҫҫӗ. Унта хутшӑнма ҫулталӑк тӑршшӗпех хатӗрленеҫҫӗ, тӗрлӗ проект шухӑшласа кӑлараҫҫӗ. Регионсем хушшинчи «Молгород» форум ӗнер уҫӑлчӗ. Кӑҫал вӑл 8-мӗш хут иртрӗ. 7 ҫул хушшинче ҫамрӑксен хулинче 7000 яхӑн ҫамрӑк пулса курнӑ. Кӑҫал форума 500 яхӑн ҫын килме палӑртнӑ. Вӗсем пирӗн республикӑран ҫеҫ мар, ҫумри регионсенчен те. Форума уҫма яланхи пекех сумлӑ хӑнасем килсе ҫитрӗҫ. Ку тӗлпулу та ӗҫлӗ пулчӗ. Ҫамрӑксем хӑйсене канӑҫсӑрлантаракан ыйтусене уҫӑмлатма пултарчӗҫ. Мана хамрӑн Шупашкарӑн илемлӗхӗ чуна питӗ килӗшет. Эп шутсӑр юратап ӑна. Анчах та пысӑк ҫӳллӗ ҫуртсем ӑна час-часах пӑсаҫҫӗ. Ҫав Парк Победӑнех илсессӗнех нумайӑш пӗлеҫҫӗ-тӗр, ҫӳллӗ хутлӑ ҫурт мать-покровительницӑна хупласа тӑрать, вӑл йӗркеллӗ курӑнмасть. Ҫав мана шутсӑр пӑшӑрхантарать. Тен, хӑш-пӗр ыйтӑва ҫамрӑксем хӑйсемех форум валли хатӗрленӗ проектсенче хуравлӗҫ. Вӗсене шӑпах паянхи чи актуаллӑ ыйтусемпе ҫырма тӑрӑшаҫҫӗ. Вӗсемпе форума килекен экспертсене, тантӑшӗсене паллаштарӗҫ. Сӑмах май, кӑҫалхи форума 100 яхӑн эксперт килӗ. Вӗсем бизнес, политика, пултарулӑх, психологи, ял хуҫалӑх, маркетинг тата ытти ыйтусемпе ӑсталӑх класӗсем ирттерӗҫ. Ҫамрӑксем 4 уйрӑмран пӗрне суйласа илме пултараҫҫӗ. Эпир хамӑрӑн хӗрсемпе ӗнтӗ открытый диалог ушкӑна ҫӳретпӗр. Унта хамӑн профессипе каласа кӑтартакан профессионалсем, экспертсем выступать тӑваҫҫӗ. Вот ҫавӑнпа унта каяс терӗмӗр. Пушӑ вӑхӑтра вара ташӑ кружокне кайма пултарӗҫ. Спорта килӗштерекенсем те айккинче юлмӗҫ. Вӗсем валли пысӑк та уҫӑ спортзал пур. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Сергей Адушкин.